Kisah pilu Sunan Kalijaga dan penjual melati. Senja menua di langit Cirebon. Langit jingga perlahan tenggelam dalam kabut tipis. Dan di tepian sungai, seorang lelaki berjubah lusuh berdiri diam, matanya menatap air yang mengalir, seolah di situ mengalir pula kisah hidupnya. Dialah Sunan Kalijaga, wali yang dulu hidup dalam gelap, kini hidup di bawah cahaya yang membuatnya harus menahan banyak rasa, termasuk rasa yang paling manusiawi, cinta. Hari itu, di pasar kecil, ia mencium harum melati lembut. Ia mengikuti wangi itu, hingga bertemu seorang gadis muda yang duduk bersimpuh di tikar lusuh, menjajakan bunga. Sekar Wangi berkata, "Silakan, Tuan, melati segar untuk Dawe, atau mungkin untuk seseorang yang Tuan rindukan." Sunan Kalijaga tertegun. Ia tak menjawab, hanya menatap wajah gadis itu. Kulitnya sederhana, matanya bening seperti embun pagi, dan senyumnya menenangkan sekaligus menyakitkan hati yang berusaha ikhlas. Hari demi hari, ia kembali ke pasar yang sama. Bukan untuk bunga, tapi untuk Sekar Wangi. Ia mendengarkan kisah gadis itu tentang hidup yang keras, tentang ibunya yang sakit, tentang doa-doa yang ia bisikan di setiap kelopak melati. Sekar Wangi, "Tuan, melati ini wangi karena aku mencucinya dengan air mata." Sunan Kalijaga diam. Dalam hatinya, sesuatu mulai tumbuh, bukan nafsu, bukan duniawi, tapi cinta yang ia tahu tak boleh hidup. Cinta yang hanya boleh mekar di dalam diam. Malam-malam ia berdoa. Air matanya jatuh di sajadah. "Ya Allah, padamkan rasa ini jika ia menghalangi langkahku menujumu." Namun Tuhan tak memadamkannya. Rasa itu justru tumbuh seperti bunga di tanah gersang. Suatu pagi, Sekar Wangi tak lagi datang ke pasar. Hari berikutnya pun tidak. Hingga kabar datang, ia sakit, terbaring lemah di gubuk kecil di tepi hutan. Sunan Kalijaga datang dengan langkah gemetar. Di sana, di bawah atap bocor dan dinding bambu yang rapuh, Sekar Wangi tersenyum menyambutnya. Sekar Wangi berkata lirih, "Tuan, akhirnya Tuhan mempertemukan kita untuk terakhir kali." Ia menggenggam tangan Sunan Kalijaga, jemarinya dingin. "Melati tak bisa tumbuh di hati yang terlalu suci, Tuan, tapi aku bahagia karena pernah Tuan jaga dalam doa." Air mata menitik di wajah sang wali. Ia ingin berdoa, tapi suaranya patah di tengah haru. Dan saat azan maghrib berkumandang, Sekar Wangi tersenyum, matanya menatap langit, lalu perlahan terpejam. Di tangannya, sekat melati lurus satu persatu, gugur di pangkuan Sunan Kalijaga. Hening, hanya suara angin. Sunan Kalijaga menguburnya di bawah pohon melati. Sejak hari itu, setiap malam angin membawa wangi bunga ke arah sungai tempat ia berdiri pertama kali. Wangi yang membuat dadanya sesak. Sunan Kalijaga lirih, "Wahai Tuhan, aku mencintainya bukan karena dunia, tapi karena di matanya aku melihat Engkau." Dan di malam-malam sunyi, orang-orang berkata, ada seorang wali yang duduk sendiri di tepi sungai, menatap air yang mengalir sambil memegang sekat melati kering.